Dwi'n mynd I ngofyn fy ngariad, ydy e'n okay ddechrau OnlyFans. Do you know what? I think I'm going to give him a heart attack. I've got it. Let's go for it. Yeah, exactly. I thought I knew some stuff about OnlyFans. I didn't have a bloody clue. Oh, I'm so pathetic. Like, here's a tenner. Nah, no way. I swear I draw the line. Wyt ti eisiau dechrau OnlyFans gyda fi? Croeso i'r sioe lle dyn ni'n helpu chi y gynulleidfa gartref ofyn cwestiwn mwyaf eich bywyd a mewn steil de. Croeso I Be Di'r Ateb. Fi di Jade, yr arbenigwr, y fixer, a'r person sy'n gorfod tynnu'r goods allan o'r bag. Mae'n hasgu yw sortio pob cwestiwn, gwneud siŵr bod y profiad yn bythgoddiadu a gwneud siŵr bod pawb yn gael yr ateb mae nhw isio. No pressure. Yn y pennod yma, dwi wedi dod I Gaerdydd I gwrdd â Georgia. Mae Georgia yn fyfyriwr dawns yng Ngholeg y Drindod. Hiya! Dwi eisiau dod mewn. Diolch! Dwi eisiau paned. O, ia, please. Diolch am gwahodd fi lawr I Gaerdydd. So, pwy sy'n byw yn fama? Ti Sion. A dwi'n cymryd S for Sion. Sion hefyd, yeah, exactly. A mae Sion y cariad yn rhan mawr o beth ni'n neud. Will you take a seat? Yeah, I think it's better. So, Georgia, dwi wedi dod yma I helpu fi gofyn cwestiwn. Dwi'n mynd I ngofyn fy ngariad, ydy e'n okay efo fi yn dechrau OnlyFans. Confirmation. Yeah. Ti wedi gofyn I cariad ti, Yeah. os mae o'n supportio chdi I wneud Yeah. OnlyFans. Oh, I like it. Yeah. Straight in there. Dyn ni'n Yeah. gwybod ni'n neud. Be di'r rheswm? Quick money. I fod yn onest. Ni eisiau mynd teithio. Yeah. Ni eisiau wneud, like, you know, typical travelling. Couple of months, a mae'n expensive. A, you know, mae'n just, fi wedi clywed so many stories amdano fe, a mae'n really, really good. Okay. You know, the money side of things. Ti'n gweithio ar hyn o bryd? Fi'n a student. Ti'n student? Yeah, ar y Okay. foment. Dwi'n gweld o beth reit diddorol yma, achos yn amlwg fysa ti'n gallu mynd a cael gwaith Yeah. tra ti ddim yn coleg, Yeah. astudio, ond mae'r route yma yn Yeah. reit newydd. Dwi'n gweld o'n o beth reit empowering. Yeah, no, 100%. Dyna ti fain dewis wneud? You know, anyone can do a 9-to-5 job on wneud rhywbeth fel hyn. And mae'n good way, like, it makes you feel confident, you know? Like, mae'n really, really good am hynna, am a sort of self-empowerment side of things. So mae Sion sydd wedi dweud reit traddodiadol. Sut ti'n meddwl mae hyn yn mynd I fynd? Mae'n so supportive o fi, ond, again, traddodiadol iawn. Pa mor bell ydyn cael mynd am hyn? Does anything go? Just mynd amdani. Yeah? Yeah. Just, you know, go big or go home. Okay. Iawn. Lwb ydych chi heb dweud hynna. Oh, God. Gynnu fi'n trigger. Fydd bob ddim yn ffain. Da ni'n mynd I gael hwyl efo hyn. Definitely. Diolch Oh, gymaint. no problem, diolch yn dod. Chdi'n ddian. Yeah. Basta. Okay. Let's go. Diolch. Ta, Georgia. Ta-da. Amser fi wneud bach o waith cartref a dwi angen help. Felly dwi wedi cysylltu ag Alaw. Alaw ydy un o modelau mwyaf llwyddiannus Cymru ar OnlyFans. Lle gwych I gychwyn. Hi Alaw, ti'n iawn? Ie, dwi'n iawn, diolch, sut ti? Dwi newydd cyfarfod efo Georgia. Isio codi arian ma hi fel mae hi a'i cariad yn gallu mynd trafeilio be mae angen cysidro. So, yr unig peth mae angen cofio ydy unwaith mae ar yr internet, mae yna am byth. So mae angen meddwl yn ofalus am be mae eisiau gwneud fel gyrfa ar ôl hi ddechrau fo. Dwi'n meddwl sa rhywbeth fysa gallu dod o brathu chdi ar y pen ôl mewn chydig o flynyddoedd. So pam ti yn dechrau rhywbeth fel yma, mae basically gymaint o waith just hysbysebu fo a trio cael cwsmeriad basically. So ti just constantly gorau postio ar bob un social media, creu lluniau, posts, tweets, bob peth I social medias, just I hybu dy hun. So mae gallu swnio cweith daunting yn wedig yr holl hysbysebu a bob peth, ond os mae eisiau gwneud bach o quick cash rwan, a mae di meddwl am y consequences, then mae jyst angen mynd allan a smasho fo rwan ar social media. Really? So ti'n meddwl, ti'n sôn am lluniau, di werth I ni sortio photo shoot iddi hi? Mwyn cael content yn barod, dwi'n awgrymu I wneud photoshoot ASAP mwyn I hi gael pethau I roed ar social media ar OnlyFans I hun. Cool, diolch y fawr. Pob lwc, tra! Mae angen I mi sortio sesiwn tynnu lluniau ASAP, felly mae Alaw di rhoi fi mewn cysylltiad a'i ffrind Lowry I helpu ni ddewis thema ar gyfer Sianel Georgia. Da ni
Right, okay, so dyma fy hoff siop fi. Okay. Dwi'n dod am ei prynu sex toys, lingerie. Perfect place felly i fynd â Georgia i siopio. Bydd i'n cyrraedd y munud, so na i fatha introducio chi chydig bach. Dwi'n siŵr bydd yn excited i gyfarfod chdi. Hey, Georgia! Mae Lowry. Dwi'n really excited. Mae Lowry. Mae'n perfect person, mae'n Cymraes. Mae hi mynd i fynd â ni i siopio. A really good guidance ar gyfer beth ni eisiau gwneud. Amazing. Exciting! More excited. Okay, let's go. Da ni angen prynu pethau. Yeah. Yeah. Cool. Let's do it. Thanks am hynny. Free reign. Ydy wbeth isio? Yeah, why not? Love it. Okay. Oes, like, thema dy ti? Well, dwi'n dawnsio. Falle mae hwnna'n the sort of route ni'n gallu mynd lawr. Ti'n mynd fel full nude neu ddim o Na, gwbl? dwi'n meddwl, like, maybe specialise mewn, like, lingerie a pethau. Oh, nice, Yeah, it's like pretty lingerie. A falle, chi'n gwybod mewn, like, musicals fel Chicago, a pethau fel hynna. Oh, nice. So maybe musical theme. You know, that would be quite cool. Ti'n mynd i dangos gwyneb ti? Na. Ma' hwnna'n iawn. Mae Yeah. lot o pobl yn mynd dangos gwyneb nhw. Yeah. A maen nhw'n neud very, very well. Be di wneud yn okay? What are we talking? Ma'n mynd lan a lawr fel pob mis, ond mis cyntaf fi a fi'n wneud 10 grand, so... Right, let's get on it then. Okay, 10 grand, brilliant. Mae'n gorau bod yn gwaith calad hefyd though, surely. Yeah, mae lot o'r gwaith yn actually marketing. Yeah. Mae ddim yn like, creu lluniau. Mae fel 20% yn y content a mae popeth arall ar-lein. Yeah. So gwaith calad, ond mae 10 grand yn... Yeah, you know, good luck point. Nips out. Dim eto. Let's start small. Edrych fel ballerina. Yeah, ballet. Niche. Got it. Mae hwnna'n strange. Dyn ni ddim yn meddwl hwnna. Nah, I'm going to say no for that one. A fi, to be honest. Yeah, okay. Hyn, black stockings. Tra bod George yn gwisgo, dwi'n cymryd y cyfle i holi Lowry am y pros and cons. Ti'n enjoyo? Ti'n hapus bod chi'n Dwi'n cael y job. Mae gen fi fel so much freedom i gweithio like, when I want to work. Mae'r job hefyd fel yn mentally draining. Mae rhaid i ti siarad i pobl pob dydd. Mae rhai pobl online ddim yn very nice i ti. So mae rhaid i ti fel deal with that like pob dydd. Trolling? Yeah. Mae fel forums gyda, maen nhw'n gael nhw'n cells fel incels. A nhw'n trolio ferched, so mae rhaid i ti fel deal with that. Yeah. Chdi fod yn person cry. Oh, yeah. Like, dwi ddim yn really siarad i teulu fi nawr, oherwydd mae fel huge stigma gyda nhw a beth dwi'n neud. Bod nhw ddim yn supportive. Na, ddim o gwbl. So fel, you know, gallu colli pobl oherwydd y job. So mae rhaid i ti fel really meddwl am beth ti'n neud. Yeah. Mae'n gallu fod yn really galed, ond mae'n fel worth it am fel yr arian a, you know, dwi'n hoffi y whole experience, so Yeah. up and down. Bit like Oh, wow. Wow. The right vibe, the right niche. Sion fel really dda. Like, wow. Ti'n licio fo? Yeah. Teimlo'n comfortable? Feel like a Teimlo'n fire? Mae'n rhoi fi like Pamela Anderson elements by Yndi. So sassy. She's feeling herself. I totally am. Da ni'n all shocked out, dwi'n meddwl genod. Yeah, dwi'n meddwl. Prosesu bob dim dwi wedi dysgu. Diolch gymaint. Diolch ti. Diolch. Dwi, yeah. I need a moment. Rwan bod y thema di sortio, dwi angen trefnu sesiwn tynnu lluniau, sy'n mor bwysig os da ni am lwyddo gyda'r sianel. Ti'n feddwl? Yeah, wow, really cool. Daunting ta? Na. Na? Na. Ti'n barod yn hyn dweud? Ti'n barod. Glyn, sori, dwi'n gwybod ti'n setio fyny. Yna Georgia, model ni, am heddiw. Glyn yn mynd i fod yn tynnu lluniau chdi, so ti in very good hands. Mae Alaw a Lowry di deud bod marchnata yn rhan enfawr o'r job ma, felly mae angen i mi wneud yn siŵr bod y photoshoots ma yn deliverio'r goods. Hey, let's do this! Dwi'n dechrau gael butterflies, dwi'n gwybod sut ti'n teimlo. Ysdi cysgu'n oce neithiwr? Yeah, sound as a baby. Fel baby! Yeah, I love stuff like this. It's just Sean's reaction. It's going to be very Paid â feddwl am hynna wan. Na. Just Mwynha go for it. hwn. Yeah. Moment chdi di hwn. A newn ni feddwl am hynna wedyn.
Ti'n gymaint o pro. Ie. Di mor proud o'n chdi, Lowfen. Ti pro. Dwi'n methu aros i weld y lluniau yma. I'm ready. Dwi di neud o blaen. Dyn ni'n barod. Felly dwi wedi trefnu bod Sion, cariad Georgia, yn cael dod i wneud bach o ffilmio fi ni, ond sgynno fo ddim syniad beth sy'n mynd ymlaen. Mae o yn meddwl bod ni yma i ffilmio fideo YouTube newydd, ond mae'r cyfan yn elaborate cover story, mwyn gael o yma efo ni yn y studio, mwyn i Georgia allu ofyn i chwestiwn. Hello, enw fi di Sion Wyn Hereford. Can I spit my chewing gum out? Sorry, is there a bin? Sorry, I did need a wee, but I can I'll power through. Yeah, bys ni ddim yn hapus iawn os bys y chwar fi yn neud rhywbeth fel ni, just achos... Fi'n mynd siwr mae ffordd eraill o wneud arian. Os bys y chwar fi yn neud e a neud 10,000 o bunnoedd pob mis, bys ni ddim eisiau gwybod amdano fe. I'd rather have just kept it a secret. I guess honesty is the best policy in a way, ond bys ni ddim eisiau siarad amdano fe. I'd like to keep it, you know, hidden away. Mae'n amser i ni fynd â Sion i'r studio drws nesaf lle mae Georgia yn aros, mwyn i gael ffeindio allan be di'r ateb. Oh my Christ. Hiya. Oh my God. O'n i'n gwybod pryd nes i trio FaceTime your ti. I knew there was something happening when you wouldn't pick up. Alright. Alright, what's happening? Can take a seat. Dwi efo cwestiwn mawr. Alright, go on. Cwestiwn mawr i gofyn i ti. Oh, go on then. Sorry, I'll just It's alright, what's move this all these out of the about? way. Okay. Wyt ti eisiau dechrau OnlyFans gyda fi? A os fi'n neud e? Hebddo ti? I mean, it'd take a bit of getting used to, but ti'n boss, ti eisiau neud na. That's what you want to do. Oh my Christ. Oh my Christ. Put you on the spot a bit. Yeah, nah, you do what you want, but I don't know, it's not something I feel very comfortable about. Yeah, so if you're not comfortable, chi ddim eisiau fi neud e? Not really, but you know, it's your life. You do what you want, you know? You're an absolute So, no chance at all of you did it with me? Nah, not Dim doing it. chance o gwbl? Dim chance o gwbl. No? Nah. Strictly no? No. It's a no from me. Dwi'n really sorry am hynna. Rhaid ti ar y spot. Da ni wedi bod efo Georgia ers cwpl o diwrnodau. Okay. Da ni wedi bod yn tŷ ti. Oh, that's why you bloody cleaned, yes. Ah, you. I didn't just clean because I felt like cleaning. Oh, I knew there was something going on. Yeah, sorry. Oh my Christ, so you've been in my house. Da ni wedi bod yn tŷ ti. Da ni'n gwybod bod Georgia really eisiau mynd i trefeilio efo chdi. A yn amlwg, mae pres i pobl ifanc yn anodd i ddod dros. So Georgia yn gallu gwneud gwaith 9 to 5 digon hawdd. Ond da ni wedi bod yn edrych lawr y routes gwahanol i pobl ifanc wneud pres. Da ni wedi bod ar dipyn bach o journey yma'n gilydd. Mae Georgia wedi cael wneud photo shoot. Okay. Ni di caru'r lluniau. Yeah, Bydd hyn i you will gyd love wertho. Just am y lluniau fydd bob dim wertho i ti. Ond ia, oedden ni just eisiau gweld be fysa barn ti Fair enough. ar hyn. So dwi'n meddwl, na i ofyn unwaith eto just am y confirmation i fi gael gwybod be di'r ateb. Ydy OnlyFans rhwng y ddau yn chi yn opsiwn? Na, ddim i fi. Ddim i fi. Na, dim diolch yn fawr. A beth am OnlyFans i Georgia ben ei hun? Like, You can be honest. Na. Dwi'n meddwl mae hyn yn na, guys. Diolch gymaint. Sori am yr sioc. Ond fydd o wertho am y lluniau dwi'n gadw chi. All right.